Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bandum rakan-rakan. Nibak keuseumpatan nyoe, lôn neuk peusampoe nyang bahwa saji amanah daripada rakan-rakan, seudeukah jakeuet fitrah nyang rakan-rakan yue kirém u nanggroe ka lheueh tapeujaroe bak Bang Akmal dan atra nyan ka jeuet takalon bak video Bang Akmal nyang na di nanggroe, amanah geutanyoe ka geupeutrok keudeh langsong u nanggroe. Disinoe sagai mantong ilée haba dari lôn, deungon lafai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe amanah daripada ngon lôn. Nyoe meurupakan jakeuet fitrah ureuëng nyan nyang geuyue jok keupada ureuëng droeneuh fakir miskin dan aneuk yatim. Ka? Nyoe amanah nyoe ka lheueh lôn peusampoe. Nyoe seumoga beujeuet manfaat keu droeneuh dan neumeulakée beumudah raseuki ureuëng nyoe nyang na di luwa nanggroe. Beuh? Ha, nyoe keuh nyoe nyang na mudah bak lôn nèk. Ya, laén hana peue lôn nyoe amanah daripada ureuëng nyan. Nyoe kon ata lôn. Titipan amanah daripada syedara geutanyoe nyang na di Denmark. Beuh? Ya, gét droeneuh nyang tuha-tuha meurumpok bacut sapo. Bu, nyoe na bacut seudeukah. Jakeuet. Jakeuet nyoe adalah dari rakan-rakan, dari syedara geutanyoe Aceh nyang na di Denmark. Geuyue jok keu fakir miskin atau aneuk yatim. Beuh? Alhamdulillah. Ha, nyoe bék neukalon ubeut jih kak, karena tanyoe ramé bacut-bacut sapo, minimal na sikilo sie sapo, na 25 kilo meunan. Beuh? Beuh? Beumeutuwah, bék brôk akai abang, bri sayang di gob. Beuh? Alhamdulillah. Ha, kak, nyoe pat na bacut jakeuet fitrah nyang geujok lé rakan geutanyoe, syedara geutanyoe nyang na di Denmark. Jadi, seumoga nyoe beumanfaat untuk sikilo sie na sapo. Beuh? Beuh? Umi Fatimah, nyan meurupakan jakeuet atau seudeukah daripada syedara geutanyoe nyang na di Denmark, nyan meurupakan jakeuet wajéb ureuëng nyan nyang geutitipkan meulalui lôn. Jakeuet nyan tameulakée beujeuet lah keu manfaat bagi ureuëng nyan nyang ka geubi keupada geutanyoe beusama. Ka neuteurimong, Mi? Tapi walaupun bacut ureuëng jih ureuëng jak. Jak keu aneuk yatim. Nyoe na sumbangan bacut keu aneuk yatim atau jakeuet keu fakir miskin dari rakan lôn di Denmark, luar negeri. Semoga amanah nyoe beujeuet manfaat bagi ureuëng droeneuh untuk menjelang raya. Walaupun ramé, jeuet keuneuk. Beuh? Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Abdurrahman, nyoe na bacut titipan keu droeneuh Bang, jakeuet daripada rakan geutanyoe, syedara geutanyoe, ureuëng Aceh nyang na di Denmark atau aktivis WWH nyang na di luwa nanggroe. Jadi jakeuet nyoe geutitip meulalu bak lôn, geuyue jok keu fakir miskin nyang patôt meutimong. Apalagi lagée droeneuh nyoe kondisi fisik, maaf, nyang lagée meunoe hana jeuet mita raseuki lé. Seumoga jakeuet nyoe beujeuet manfaat bagi droeneuh dan juga beuna manfaat kepada ureuëng nyang jok jakeuet nyoe. Ka neuteurimong, Bang? Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.